Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Adi na kita han ikapito nga Domingo han katuigan. Ako hi Oscar Garol, membro han Association of Pauline Cooperator. Para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Nagsiring hi Jesus sa iya mga tinunan. Nasiring ako ha iyo nga namamati ha akon. Higugmaa an iyo mga kaaway. Buhata an maupay para han mga nagdudumot ha iyo. Pakaupaya an nagpapakaraot ha iyo. Ngan igampo an mga nagraraog-daog ha iyo. Kung tampaluhon ka hausa nga bayhon, ipatampalo liwat an luyo. Kung may magkuha han imo barong, ihatag liwat an imo kamiseta. Tagi adton maaro ha imo, ngan kun may magkuha han imo butang, ayaw na ipauli ha iya. Buhata ha iba an imo karuyag nga era pagbuhaton ha imo. Kun higugmaon laniyo an mga tawala nga nahigugma ha iyo, kay ano nga makarawat kamo hinkaupayan. Bisan nga ni an mga makasasala nahigugma han mga nahigugma man ha ira. Ngan kon buhaton niyo an maupay, ngadtula han mga nagbubuhat hin maupay ha iyo. Kay ano nga makarawat kamo hin kaupayan. Nagbubuhat nga ni hito, bisan an mga makasasala. Ngan kon mapahuram kamo hadton mga makakabayad laha iyo. Kay ano nga makarawat kamo hin kaupayan. Bisan nga ni an mga makasasala na pahuram man han era igkasi mga makasasala. Ngan naglalaom hera nga babaydan hera. Diri, higugmaa an iyo mga kaaway ngan buhata an maupay ha era. Pahuram ngan ayaw pagpaabot hin bayad. Mamamayada kamo dako nga balos ngan magigin mga anak kamo han gihahataasi nga Dios. Kay maupay hiya hadton mga bungalos, ngan hadton mga magraog-daog. Pag maluluyon kamo, sugad nga maluluyon an amay niyo. Ginaaghat kita ni Jesus nga maghimo hinkalainan ha kalibutan, pinaagi han diri pagsubad han mga surundon han kalibutan, ha pagtratar ha iba nga mga tawo. Diri la naton iginpapakita an amo gihapon nga enerhiya nga iginpakita ha aton, kundi nagan malimbasog kita nga maging positibo permi bisan kung naato bang hinegatibo nga mga butang. Ang mga tumuroo, mga tuminungnong diri la han presente nga kalibutan, kundi han ginhadian han Dios. Hito nga ginhadian, ang suruklan han paggios, amo an iya waray kondisyon nga pagkabuutan, han langit nun nga amay hangatanan. Hasyahan nga pagbasa, ginpapakita ni David, ini nga katutduan ni Jesus, pinaagi han diri pagbulos kan Saul, nga nagtimaraot ha iya. An hinungdan han diri pagbulos ni David, han maraot amo an kaluoy han Dios kan Saul, ha pagdihog ha iya sugad nga hadi ha Israel. Samtang ipinapakita naton ang pagkabuutan han Dios, ha aton adlaw-adlaw nga pagtratar ha iba, makikilala kita sugad nga mga anak han ginhitaasi tungod kay magdadara kita han dagway han tawo tikang halangit nga amo Jesus, an aton magurang nga bugto. Ginoo nga Jesus, buligi kami nga matuhan an amon mga pagdumot, pinaagi han pagsintro han amon mga mata
hawaray diskriminasyon nga gugma han langit nun nga amay. Amen.